Om Swastiastu. Kacunduk malih sareng titiang Andre Necoy. Ring video titiang sadurungnyane sampun taler sharing indik sapunapi sih punika tembang, bagian-bagian tembange sapunapi. Mangkin wenten malih pitaken, kenken sih carane melajah matembang pang enggal bisa? Aduh, yen enggal bisa, sakadi mie instan berarti niki nggih. Jadi niki perlu proses niki sujatinyane, sakewanten yen titiang wenten makudang-kudang teknik anggen titiang melajah matembang, anggen titiang taler ngajahin matembang ring sekolah, sapunapi sih mangdane murid punika di kelas punika mangda gelis prasida dalam waktu misalnya 2 jam pelajaran atau 2 kali 45 menit punika sampun bisa satu kidung dan minggu depannya sampun prasida praktek. Wenten makudang-kudang teknik sane naenin pelajahin titiang. Wenten sane nganggen istilahnyane, piwastanyane maca periring. Niki sharing manten nggih. Niki matios-tiosan niki, semeton sane tiosan, titiang caranyane melajah matios-tiosan, yen titiang sakadi asapuniki. Wenten sane kawasanin maca periring nika nganggen notasi, sakewanten nika agak makeloan akidik melajahin. Jadi notasinya punika sakewanten sujatinyane nika sane becik. Jadi yen sampun bisa notasi, icen tembang napi manten, pastika ampun mrasidang, tinggal ngwacen notasinyane, wenten sane laras-larasnyane, laras pelog utawi laras slendro. Laras pelog punika mabagi malih, laras slendro punika mabagi malih, wenten kentennya laras-larasnyane. Yening titiang mangdane gelis, titiang nganggen istilah, istilah titiang padidi, entah wenten istilahne sakadi puniki sane tiosan ten titiang taler uning, yen titiang nyebutkan punika sistem beo. Jadi meniru, nuutang. Kenken gurune, keto muridne. Yen beo kan sakadi asapunika, "Swastiastu, swastiastu," gitu. Terus swastiastu, nak pun budal, "Swastiastu," gitu. Titiang taler nganggen sistem beo sakadi punika. Jadi pirengang tembangnyane, tembang secara utuh, taler titiang miragi padidian, titiang ulang-ulang, wau prasida makidung. Terus kenken carane pang becat, kenten napiin pang becat? Kenken carane pang becat ngidang melajah makidung? Yen titiang, sakadi titiang, yen misal melajah kidung nika, yen di kelas nika paling banter 30 menit. Naenin taler 10 menit, 10 menit kita udah jadi, ampun pragat pokoknya kidung nika pang ngidang 10 menit, kenken carane. Cara titiange, metode titiange punika melajah makidung punika per baris. Jadi satu bait nika misalnya wenten enam baris, pelajahin per baris dumun. Per baris pang bisa dumun per baris, pang sampai bisa wau ke baris ke nomor kalih, nomor 2. Sampun bisa ne nomor kalih pelajahin, sampunang dumun ke sane nomor 3, nomor 1, nomor siki sane kaping kalih. Niki pang fasih dumun, pang nyidang dumun, pang hafal, wau sane ambil sane kaping tiga. Yen titiang sakadi asapunika. Ketimbang melajahin full dingehang terus satu kidung, misalnya Purwakaning. Kidung punika sampai bait dingehang berulang-ulang, lebih makeloan tiang rasa. Contoh, tiang ambil tiang contoh di Purwakaning. Misalnya Purwakaning baris pertama dumun. Purwakaning. Jadi ulang terus nika. Purwakaning. Coba mangkin ulangi, terus ulangi Purwakaning sampai bisa wau ngambil sane kedua. Pirengang kidung sane cen sane becik manut ida dane, manut semeton sareng sami ane cak ane luung kira-kira tembangne, wenten Bu Jero Camplung, wenten Besedi, semeton titiange, wenten sane tiosan, sane cen tembangnyane becik. Sampunang full melajah satu pada sekalian gitu. Siki-siki satu baris, satu baris. Pelajahin ulang-ulang per baris, per baris, per baris. Sakadi wau métodéné, baris pertama dumun, baris ke pertama dumun. Pang kanti hafal, dén melajah baris kedua. Nah, niki perlu kesabaran. Tiang rasa yén sampun ngidang sekadar sapunika 1 jam pragat. Kidung sané becik nika 1 jam pragat ampun. Nah, yén orang becik tergantung suara masing-masing sih. Kidung sané pang bisa, pang bisa punika 1 jam. Yén menurut titiang. 10 menit sebenarnya ngidang. 10 menit melajah makidung, yén tiang di kelas daweg nika naenin 10 menit melajah makidung. Pang bisa. Yén alih pang luung, mungkin setahun 2 tahun gitu. Yén pang luung munyiné gitu. Terus rutin latihan. Tapi métodéné pang bisa, pang bisa dumun, yén suba bisa, mara juari gitu. Atau sing mabalik, juari malu, mara pang bisa, mara praktek. Yang penting praktek di pura, di merajan, di sanggah, suang-suang nika praktekin dumun kidungé, anyaka luung, anyaka jelék, kinten. Pokoknya yang penting bisa malu. Bisa, karena luung ajak jelék menika relatif nika. Anak bisa ngorahang luung, anak bisa ngorahang masih sing luung. Cara tiang, apa pasti sing luung karena munyi beser gitu. Wewiletané ten sanget sekaké wénten pengalaman-pengalaman sakadi sapunika sané menempa titiang taler melajah indik matembang puniki. Nggih, coba metode punika, mugi-mugi mawiguna semeton sareng sami sané kayun melajah utawi alit-alit sareng sami sané seneng melajah, sané pacang melajah matembang, pelajahin titiang dengan teknik beo sakadi wau, meniru, tiruné punika sampunang full dumun pirenga per setiap baris punika. Nggih, suksma aturang titiang, titiang boya ja nasikin segara. Nah, setata tiang matur sakadi sapunika duaning wénten akéh taler semetoné sané pawikanan. Minab Ida Dané taler sampun pawikan indiké matembang, titiang nunas agung rena pangampura yén wénten kaiwangan titiang rikalaning matur iwau. Suksma, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.